Imagine un monde où chaque lac, chaque vague, chaque tempête répondent à la volonté d'une seule femme. Une femme à la peau blanche comme l'écume, vêtue de mousse marine, qui règne depuis des millénaires sur un palais englouti au fond des eaux nordiques. Cette femme existe. Enfin, elle existe dans l'imaginaire d'un peuple entier. Son nom, Vellamo. Et aujourd'hui, je vais te raconter l'histoire de la déesse finlandaise des eaux profondes, une divinité si puissante qu'elle figure encore aujourd'hui sur les blasons officiels de la Finlande moderne. Avant de plonger dans les profondeurs de cette mythologie fascinante, laisse-moi te poser une question. As-tu déjà observé la surface d'un lac au petit matin, quand la brume danse sur l'eau et que les vagues semblent respirer? Les anciens Finlandais, eux, voyaient dans ce spectacle quelque chose de bien plus mystérieux. Ils voyaient le bétail de Vellamo, ces vaches sacrées venues paître à la surface avant de replonger dans les abysses. Le nom de Vellamo n'est pas un hasard, il vient du verbe finnois veloa, qui signifie se mouvoir avec force, onduler, faire des remous. Vellamo, c'est littéralement celle qui remue les eaux, la mouvante. Ce n'est pas juste un joli nom poétique, c'est une description de sa nature même. Elle est le mouvement de l'eau. Elle est la houle, elle est cette force invisible qui peut bercer un navire comme elle peut le fracasser contre les rochers. Mais Vellamo n'est pas né dans les pages d'un livre. Bien avant que le poète Elias Lönnrot ne compile le Kalevala au XIXe siècle, cette épopée nationale qui a façonné l'identité finlandaise, Vellamo existait déjà dans les chants populaires, les runot, transmis de bouche à oreille depuis des temps immémoriaux. Dans la tradition animiste des peuples finno-ugriens, chaque élément de la nature possédait ses gardiens. La forêt avait les siens, les champs aussi, et bien sûr, les eaux avaient Vellamo, la Veden Emanta, la maîtresse de l'eau. Et cette maîtresse de l'eau n'était pas seule, elle règne aux côtés de son époux Arto, le dieu des eaux. Ensemble, ils vivent dans un palais sous-marin appelé Artola, un lieu décrit dans le Kalevala comme un manoir d'abondance et de richesse caché au fond des mers et des lacs. Imagine un château de corail et de nacre où les poissons sont des serviteurs et où l'or des navires naufragés tapisse les sols. C'est là que Vellamo tient sa cour. Ce qui rend Vellamo particulièrement fascinante, c'est sa dualité. Contrairement aux sirènes malveillantes d'autres mythologies qui attirent les marins vers leur mort, Vellamo peut être bienveillante. Les pêcheurs finlandais lui faisaient des offrandes avant de prendre la mer, espérant obtenir ce qu'ils appelaient kalaoni, la chance de pêche. Ils lui demandaient de calmer les vagues, de guider les poissons vers leurs filets, de les ramener sains et saufs au port. Et parfois, dit-on, elle exauçait leurs prières. Dans le Kalevala, elle aide même le héros Wainamoinen dans ses quêtes. Mais attention, Vellamo reste capricieuse. Elle contrôle les vents et les orages, et quand elle est en colère, les tempêtes se déchaînent, les vagues deviennent des montagnes liquides, et malheur à celui qui n'a pas su lui montrer le respect qu'elle mérite. Comment la décrivait-on physiquement? Les anciennes poésies lyriques nous peignent le portrait d'une femme grande et belle, à la peau blanche comme l'écume des vagues. Elle porte des vêtements faits de mousse marine, un manteau d'écume, parfois des habits tissés de roseaux. Elle peut changer de forme, comme l'eau elle-même, tantôt douce et séduisante, tantôt terrifiante et implacable. Et puis, il y a cette croyance extraordinaire concernant son bétail. Les Finlandais parlaient de Vellamo Karja, les vaches de Vellamo. Lors des matins brumeux, quand le brouillard recouvre les lacs, on disait voir ces créatures mystérieuses paître à la surface de l'eau avant de disparaître. Certains chercheurs pensent que cette légende pourrait être une interprétation poétique des grosses vagues écumeuses ou peut-être même une référence aux phoques du lac Saimaa, ces mammifères étranges qui apparaissent et disparaissent dans les eaux grises du Nord. Maintenant, voici ce qui rend l'histoire de Vellamo vraiment unique parmi les divinités anciennes. Elle n'est pas une déesse oubliée et reléguée aux pages poussiéreuses des livres d'histoire. Non, Vellamo est toujours là, vivante dans la culture finlandaise moderne. La preuve la plus frappante, le blason officiel de la région de Päijät-Häme, dans le sud de la Finlande, représente une sirène tenant un coucou avec une queue de poisson. Cette sirène, c'est Vellamo. Une déesse païenne sur un symbole officiel de l'État finlandais moderne. Essaye d'imaginer un tel phénomène dans d'autres pays européens. Son nom continue de résonner dans la culture maritime finlandaise. Des brise-glaces portent son nom comme le célèbre vapeur Vellamo construit en 1925. Des ferries, des entreprises liées à l'eau, tous invoquent son nom comme un talisman, un hommage à la puissance de la mer qu'elle incarne. Ce qui me fascine dans l'histoire de Vellamo, c'est qu'elle représente le rapport particulier que les Finlandais entretiennent avec leurs eaux. La Finlande, c'est le pays aux 188 000 lacs. L'eau n'est pas juste un élément du paysage, c'est l'âme même du territoire.
Et Vellamo est la personnification de cette âme, à la fois nourricière et dangereuse, généreuse et imprévisible. Alors, la prochaine fois que tu verras un lac au petit matin, que la brume dansera sur les vagues et que l'eau semblera respirer, pense à Vellamo. Pense à cette déesse qui veille depuis des millénaires sur les profondeurs nordiques. Et peut-être, juste peut-être, lui adresseras-tu une pensée respectueuse. On ne sait jamais. Les anciennes divinités ont la mémoire longue. Si cette plongée dans la mythologie finlandaise t'a plu, n'hésite pas à t'abonner et à activer la cloche pour ne pas manquer mes prochaines explorations des légendes oubliées du monde. À très bientôt pour de nouvelles histoires.